Hia soo wada Auntwuaten met Frauns un Jakob. Vondoag hab wie mol een gaunz bät een aundret Thema. Met disen wia ekj nich werkjlich nervous. Hia sent wie rajcht aule jeloten, oba wie wellen vondoag nich von soon butajeweenlich Wichtjet räden. Vondoag well wie von bät weinja Wichtjet räden, een Schoof weinja, nich? Nu, daut jeit eemol een bät, oba ver daut wie daut doonen, well wie noch een kjlien bät mea weeten äwa ons Plautdietschet. Un daut woat emma een bät soo, mank onse plautdietsche Menschen woat daut Plautdietsche een bät soo hanjestalt, aus daut es soont, waut wie haben ons aulawäajen bloos toop jeläst, von Enjelsche un Rusch un Dietsch un Enjelsch. Well, daut säd ekj aul eemol. Oba daut haben wie ons bloos toop jeläst von wua bie Sieden wajch. Un ieescht en dän aundren Thema räd see aul een bät von, daut daut wia actually eene Sproak, waut aul ea aus Huachdietsch wia, daut wia mie wieetvoll. Ekj wudd een bät mea von hieren. Jo, de gaunz ieeschte plautdietsche Bibel, waut doa mol äwasat wort, waut ekj kjan, doa von Manitoba, de Onkel, dee wia mol bie ons enne Kjoakj, un dee haud je dan sea Sproak jestudieet, un dee säd dan to ons, daut Enjelsch wia 51% Dietsch. Un Dietsch es ella aus Enjelsch. Un de Onkel, waut dit äwasat haft, ekj spazieed mol met dän. Un dän sien Plautdietsch es väl ajchta aus ons. Un dit, waut du sajchst, es daut aulawäajen toop jeläst es, daut es wäajen, wie sent von Launt bat Launt jereist. Un dan hab wie irjentwua Dinja oppjepikjt. Daut es kjeene Froag, daut wie daut haben. Un uk wäajen onse Sproak, nu es daut eene läwendje Sproak. Du hast de mearere plautdietsche Bibeln, dan hab wie noch soogoa soon plautdietsche Bieekja aul. Soo, dan es daut äwa däm nich mea eene doodje Sproak. Daut wia, aus ekj een Kjint wia, dan wia daut nich eene läwendje Sproak. Soo, dan deed daut, wia daut en Werkjlichkjeit eene doodje Sproak, wäajens dee, un dan, wan du dan waut Nieet oppkomen deist, well wie sajen, een Computer, ekj luad sea, aus ekj met de Dietschlenda aunfang toop to sennen, dan horcht ekj sea, waut dee aules wudden nanen, waut dee een Computer, well, dee nanen daut uk een Computer. Ooda waut ekj een Cellphone wudd nanen, dee nanen daut een Handy. Well, ekj weet nich, aus jie oolt jenuach sent om daut to behoolen, oba aum Aunfank dan wieren daut Handys, dee wieren bloos soo hendich. Daut es von wua daut kjemt, daut soo. Soo jo, de plautdietsche Sproak haft een Deel doamank. Wie haben en Russlaunt wia oppjepikjt, wie haben en Manitoba von daut Enjelsche oppjepikjt un dan en Mexiko Spaunisch. Soo, doa es aule Sorten bie. Jie woaren daut, ekj see daut hia groot. Soo dan, daut Wuat so, daut es een enjelschet Wuat. Jo. Un soo, wie haben ons daut aunjewant, wie denkjen doa goanich aun, oba daut es nich Woarheit, daut daut bloos eene oppjemoakte Sproak es. Daut, well, dee sent aule. Jo. Enjelsch es 51% Dietsch. Soo, de eensje Sproaken, waut ekj denkj, waut de ajcht sent, es Hebräisch. Ekj hab twee Semesters Hebräisch jenomen. Ekj lieed aule Sorten von Sproaken met daut. Un ekj denkj, daut wan wie wellen sajen, daut irjentwaut nich eene oppjemoakte Sproak es, daut es de eensje. Okay, dankscheen fa mie biestonen, om mien Plautdietsch mol wichtja mea. Oh, ekj jleich Plautdietsch sea. Ekj denkj, wie sellen doa nich met opp. To mie säd een Onkel, 30 Joa trigj säd hee to mie: "Lot daut bloos mau sennen, daut woat junt aula nuscht sennen." Ekj säd: "Nä, nä, nä, du vesteist ons Dietsche noch. Wie woaren noch emma mea von Mexiko un Bolivien un Paraguay komen. Daut woat nich utstoawen." Soo 30 Joa lota es daut läwendja aus waut daut wia 30 Joa trigj. Soo. Soo, dan nu frei ekj mie, nu well wie dan noch mea räden äwa de Bieekja. Un soo, waut kaun sennen, jrods onse Froag es äwa de Bieekja, es daut rajcht noch mol dee bloos to studieren, ooda? Ekj denkj, daut es sea wichtich, daut de Bibel emma daut ieeschte es. Un ekj jleew, daut een Kjint Gottes saul sea, sea bekaunt sennen met sien Wuat. Ekj denkj, wan du daut noch nich jedonen hast, wan du een Kjint Gottes best, un du daut noch nich jedonen hast, de Bibel mol en een Joa derchläsen, dan saust daut doonen. Daut es een sea wichtjet Dinkj. Un dan von väaren aunfangen, daut jeft je veschiedne Pläne, waut du kaust doonen. Du kaust vea Kapitels em Oolen un een Kapitel em Nieen. Dan kjrichst daut en een Joa foadich. Daut sent je Plans, waut du kaust nogonen. Un ekj denkj, wie sellen dolla met dit bekaunt sennen aus met Bieekja. Jo. Oba Bieekja sent goot. Ekj well een poa Dinja sajen äwa Bieekja. Een Dinkj, waut ekj well sajen, es, ekj denkj, daut es goot. Hia es een kjlienet Poat von, wan ekj junt kunn en miene Office nennämen. Ekj hab een Bookshelf gaunz bat bowen. Un doa hab ekj de Bieekja bennen. Un ekj deed een Stekj trigj mol dee derchgonen, om seenen krakjt, woo ekj aule haud foadich jemoakt un woo ekj jeläst haud. Un ekj haud dee nich aule foadich jemoakt, oba ekj haud een gaunzet Bookshelf, wua ekj de Bieekja aule jeläst haud. Un eenje Bieekja hab ekj mea aus eemol jeläst. Un ekj haud doa väl von, väl Jenoten von jetrocken, oba nich aules wia goot. Ekj weet, mie jeef mol eena een Buak von, nu hab ekj dän sienen Nomen vejäten, de Prädja von von California, waut eene sea groote Kjoakj haft, un dee haud een Buak jeschräwen, daut heet Be Not Ashamed of the Gospel, or Not Ashamed of the Gospel. Ekj schäm mie nich met daut Evangelium. Un daut wia daut ieeschte Buak, waut ekj jemols jinkj enne garbage nenndroagen. Soo ekj funk de faulsche Lieren bennen. Ver däm haud ekj emma soo en mien Kopp, daut mott nich een Buak wajchjeschmäten, oba dan jinkj ekj daut enne garbage schmieten. Doa sent twee Bieekja, waut ekj hab enne garbage jeschmäten. Oba waut ekj, eent von de Dinja, een poa Dinja, waut ekj wudd jleichen opptohäwen, es, ekj denkj, daut es wichtich, daut wie bekaunt sent met de Schriewa. Wie sellen een jewesset Hinjagrunt-Oabeit doonen un daut es vondoag soo sea leicht, toom Hinjagrunt-Oabeit, do some background checking on the authors. Daut sell wie eefach doonen. Un ekj denkj, daut es. Oba wie sellen emma een Säw met ons met haben. Un daut Säw, waut wie läsen doonen. Dit sent bloos Menschen met äare Jedanken. Daut es aules, waut et es. Buta some von dee. Dit es een, the Martyr of the Catacombs, dee haben mol en Rom en dee Joaren ieescht emol, dan haben dee doa irjentwua een Deel Ieed utjegrowen, waut see jebrukt haben toom buen un soo wieda. Un dan lota dan verranden de Christen un dan randen dee en daut nenn. Daut sent Catacombs. Sea interessaunt, waut doa bennen es aunjegonen. Soo, dit es doa bloos een Jeschichtenbuak von waut dee dan beläft haben. De Martyrs, daut sent de Märtyrer von de Catacombs. Un soo, daut es een wieetvollet Buak. Dit es mol daut gaunz ieeschte Buak, waut ekj jeläst hab, aus een Kjint Gottes. Un daut heet Mover of Men and Mountains. Un waut ekj von disen lieren deed, dee funk met nuscht aun em Läwen. Un hee wort sea, sea rikj. Un hee haud daut emma sea, sea kloa. Hee deed von fuaz aun emma 10 Prozent aufdeelen von waut hee moaken deed. Oh jo, aus hee gaunz oolt wia, dan deed hee 10 Prozent hoolen un 90 Prozent aufjäwen. Soo sea väl Jelt muak hee, am fäld nich mea. Dit es, soo, woo wudd daut opp Dietsch sennen? Daut es eena, waut de Mover of Men and Mountains. Daut es eena, waut de, ekj weet nich, aus dit soo fein kaun sennen. Soo wiet aus ekj weet, daut es nich opp Dietsch to haben. Okay. Oba daut meent von, hee es eena, waut moven deed, Mana uk Boaj. Hee wia eena, waut een Krupa jebut haft. Ah, okay. Soo, hee haft väl, väl construction, de Hoover Dam haft hee jebut un soone Sachen. Daut weet ekj äwent nich gaunz, nä, oba. Okay. Jo, un soo, nu räd wie aul eemol von, daut soo emma säwen. Un ekj denkj, 1. Johanes Kapitel 4, Varsch 1, es een sea feinet Enj. Äwahaupt, ekj meen, daut es nich bloos de ieeschte Varsch, oba de vieede Kapitel, dee lieet ons, wie sellen de Jeista priefen. Un soo, ekj denkj, wie sellen uk, wan wie priefen doonen, ooda wan wie läsen doonen, Bieekja läsen, daut wie daut onbedinjt soo woaren priefen. Stemt daut uk met daut Wuat Gottes? Nich bloos nu, oh, dit hieet sikj soo scheen un daut es, hia kaun maun soo krakjt met vestonen. Un dan daut wie fuaz daut jleewen doonen, nich? Emma wada, waut sajcht de Bibel von dit selwje, nich soo? Un oba ekj weet daut, waut ekj gaunz toom Aunfank em Gloowen wia, ekj haud soo Angst fa Bieekja, oba mie jefelt et soo nu. Nu räakjen ekj Bieekja väl. Ekj sie dolla een Horcha aus een Läsa, oba doano ekj räakjen Bieekja soo väl. Jo, Bieekja sent sea scheen, dee doonen ons Gloowen unjastetten, dee doonen dee unjastrikjen, doa sent Mana nohäa, waut dee uk beläft haben. Dit es uk een scheenet Buak, The Case for Faith, daut haft eena jeschräwen, waut eefach, hee wia een Journalist, un hee wull daut eefach proven, daut Jesus wia nich, wäa hee säd hee wia, un aus hee foadich wia, dan bekjieed hee sikj. Ekj well nich too väl sajen von de Bieekja, wieda aus ekj wudd daut noch eemol jleichen to betoonen, daut wie sellen dän Author no seenen, un dan sell wie seenen, aus daut goot es. Ekj denkj, ekj well trigjgonen no waut wie, wua wie aul ea von jerät haben, un daut es, daut Menschen dan väle Mol, dee horchen irjentwäm aun, ooda dee läsen irjentwaut, un dan sent dee soo bejeistat met daut, daut dee dan nich mea priefen. Ekj denkj, daut es daut, waut hia sajen deit en 1. Johanes 4, 1, daut sajcht: "Beloved, do not believe every spirit, but test the spirit whether they are of God, because many false prophets have gone out into the world." Dit es waut Johanes sajen deed, un hee storf 95 Joa no Jesus. Un hee wia aul een oola Onkel, aus hee dit schriewen deed. Un wan dee dan aul soo säd, woo väl mea von dee. Soo. Jo. Ekj docht, ekj wull bloos een poa Bieekja opphäwen, een poa Jedanken opphäwen. Eent von de Jedanken, waut ekj well opphäwen, A. W. Tozer es een gooda Schriewa. Daut es een gooda, oba een poa Jedanken, waut ekj well opphäwen, bie Andrew Murray. Hee es een, siene Väaelren kjeemen von Holland, dee deeden aus Missionaries no Afrika trakjen. Un hee wia doamet bie, hee säd, sien Dad un siene Onkels hauden aul emma jebät fa Erwekjunk, uk siene Grootvodasch. Un dan beläwd hee de groote Erweckung, waut doa passieren deed. Soo, daut es een gooda Wajch. Hee wia missionary child oppjewossen. Salt for Society, daut es uk een Sän von eene Missionoa-Famielje. Een sea scheena Schriewa. Un dan hab ekj hia noch eent, daut es deselwja Schriewa von disen, un daut es disa. Un dit vesto ekj nich opp iernst to sajen wieda. Een Predator es je, een Coyote es een Predator to een Hos. Een Predator es eena, waut de jrata es, waut dan no dän näakjsten gonen deit. Un daut sajcht Predators in the Pulpit. Dit Buak hielden see opp met schriewen, wiels dee fungen daut soo, dee jleichten daut soo sea schlajcht. Soo, wan du soon Buak aus dit west finjen, dan motst du een jebruktet irjentwua finjen. Ekj denkj, du woascht probably nich een nieet finjen. Oba hee sajcht eefach daut hee es sea besorcht äwa de komende Kjoakjen. Ekj jleew, hee haud daut rajcht. Hee es nu aul, es aul en Eewichkjeit bennen. Daut sent kort miene Jedanken äwa waut ekj denkj doa von Bieekja. Ekj well noch jlikj een kjlien bät waut to sajen. Ekj jleew, du hast jerät von de four love languages, nä? Jo. Kaun ekj een kjlien bät waut sajen von daut? Ekj denkj, wie kjennen sea oppaussen, daut wie ons nich loten en de Doos nenpaussen. See, wan wie een Buak woaren läsen von sajen, wua daut krakjt sajen deit, daut du hast soon, soon Charakta. Daut es hia noch een Buak von, wua daut de Charaktasch beschriewen deit. Un dan latst du die enbillen, daut du best disen, disen. Un ekj denkj, daut wie sent aula von aules. Werkjlich, du best nich bloos een Dinkj. De four love languages, daut deit daut soo dolbräakjen, daut, un ekj kjan daut Buak nich sea goot, oba ekj weet daut daut, waut daut deit. Wua ekj noch dolla aun besorcht sie, es daut Buak, waut daut rutbrinjen deit, äwa waut fa Charakta ekj hab. Dan deit hee die en eene Doos nenpaussen un dan kaust du meist nich, ekj räd nu von een, eent es een soona, waut emma aules aunfangen deit. Wan du die selfst met eemol met soon Staut betäkjnen deist, wan du daut nich sea goot vesteist. Un dan latst du die beschränkjen. Doawäajen denkj ekj, es daut sea wichtich, daut wie säwen doonen, waut wie läsen. Jo. Daut es sea scheen, daut to läsen. Ekj denkj, daut ekj sie sea oppjebut worden äwa de Joaren. Ekj hab väl Bieekja jeläst. Ekj doo nich gaunz soo sea mea läsen. Ekj doo mea Bibel läsen dise Tiet. Krakjt wäajen, ekj moakj daut met eemol, daut wia een Buak von Jebäd un woo sea wie sellen bäden, dan buach ekj sea disen Wajch. Un dan läs ekj een aundret Buak von total surrender, absolute surrender. Daut es uk goot, oba daut jeit nich bloos om daut, daut jeit uk om aundre Dinja. Soo. Jo, ekj denkj uk onbedinjt, wie sellen, dit saul ons Numma eent Buak sennen. Dit sell wie gaunz mieeschte Mol derchjeläst haben. Wäajen, weetst du, waut mie soo wieetvoll es? Dit es noch emma daut Buak, waut gaunz mieescht es vekoft worden. Un daut es mie sea wieetvoll un uk fuatjejäft worden. Wan dit Buak es soon, waut sea huach en de gaunze Welt es, daut es mie sea wieetvoll. Soogoa rikje Millionäa, dee woaren soo väl läsen hia bie, wäajen dee sajen, see finjen hia een Deel Weisheit bie. Un see feelen soo jesäajent, wan see nich mol Christus kjanen. See weeten dan noch, daut dit brinjt Läwen, daut es soo wieetvoll. Un dan oba sent doa soo doawäajen dan noch goode Bieekja, un soo aus du sajchst, wie motten dee soo derchsäwen, oba dan noch wudd ekj sajen, daut Fief Leefsproaken Buak, ekj hab, aulsoo, jo, et es bloos soo vebätat, derch daut wie daut motten kjanen lieren. Oba dan, soo aus du sajchst, daut wie nu nich woaren bloos aun Samwua loten en de Doosen enstoppen. Un nu jleew wie bloos daut, no. Wie jleewen, waut de Bibel sajcht, nä? Un dan, wan wie doa Samwua noch wua met Help finjen, om daut noch bestoaken un daut halpen, dan woa wie doa wieda wajch. Jo. Un soo sent doa dan noch waut plautdietsche Bieekja. Soo väl von onse Dietsche weeten daut noch goanich, daut dise plautdietsche Bieekja sent. Daut es een Leew un Respakjt, een sea goodet Buak. Dolla veleicht fa Frues, ekj weet daut nich. Ekj weet bloos, Frues haben väl von jerät. Ekj hab daut selfst noch nich jeläst, miene Fru haft jerät, daut hia es daut Jieda Dach met Jesus. Daut sent Jeschichtenbieekja. Un dit es uk eent, waut ekj hab soo väl jerät, daut es bat de Doot ons scheit. Dit hab von ons soo, soo väl, dee scheiden sikj, ea de Doot haft jescheit, nä? Un ekj jleew, jieda Famielje saul een soont haben un daut haben derchjeläst. Dan hab ekj daut noch nich gaunz, oba bloos soo wiet aus ekj hia, ekj funk daut bloos, woo saul mie daut doa toopbrinjen met miene Fru? Daut es doch vebungen ons soo väl deepa, nä? Un oba dan, daut deit uk emma Bibelvarschen jäwen, dan daut du kaust trigjgonen, waut sajcht de Bibel doa, nä? Un soo sent doa mea, onse Kjinja, Jesus siene Jinja, dee kjrieen mie, nä? Un soo. Un ekj well uk noch een, ekj well noch trigjgonen, noch een Dinkj, waut doa wichtich es, ekj jleew, väle kjanen dit uk, To Train Up a Child by Michael and Debbie Pearl. Es dit nich uk opp Plautdietsch to haben? Jo, jo. Okay. Un ekj denkj uk, daut es een feinet Buak, Oba hia well ekj daut, soo dit sajen, un ekj jleew, nu woaren veleicht irjentwäa nich gaunz mootich sennen met mie, oba aundre Bieekja wudd ekj von Michael Pearl nich opphäwen. Un Michael Pearl, wie haben Joaren emma dän siene Sachen jeläst, un hee haft väle goode Dinja, oba hee haft uk some Dinja, waut nich goot sent. Un hee haft je daut nu aula äwajäft no sienen Sän, wie weeten je dan nich gaunz jeneiw, waut sien Sän woat met daut doonen, oba krakjt met dit well ekj daut bloos sajen. Ekj doo dän Onkel, disen Brooda, nuscht raufranen. Bloos eefach, jie motten oppaussen. Jie motten weeten, waut es nu biblisch un waut es nich. Un nich bloos en irjentwaut nenjriepen. Wiels dan sent wie met eemol Nofolja von een Maun. Jo, krakjt. Väle doonen je ons beschuljen aus Mennoniten, daut wie sent Nofolja von een Maun. Un ekj sie mie gaunz secha, daut Menno Simons wudd daut nich jejlikjt haben, daut de Kjoakj no am veneemt es. Sie mie gaunz secha aun. Hee wia nich soone Sort Mensch. Oba daut es eemol, waut ons beteekjnen deit. Ekj meen doa nuscht nich met. Hee wia bloos noch een Maun. Ekj weet äwen Dinja von am, waut ekj denkj, waut ekj weet, waut ekj aundasch jleewen doo aus hee deed. Aus hee deed. Un soo, ekj jleew emma wada fresch trigj no de Bibel. Jo. Un daut, waut du aul sajchst, daut es soo sea wieetvoll. Krakjt dise Lied haben uk een Buak jeschräwen un see sajen, daut doa sent Menschen jewast, waut doa brain damage jekjräajen haben. Un dee haben bloos Bibel jehorcht un Bibel jehorcht un Bibel jehorcht. Daut jeit je nu aul aulawäajen. Un dee haben doamet daut trigj jekjräajen. Jo. De Bibel, daut kaun ekj nich sea jenuach betoonen, waut dit es. Dit es daut scheenste Dinkj, waut wie jemols jekjräajen haben. Ekj sie sea, sea dankboa fa de Bibel. Doa sent väl Dinja, waut hia nenjegonen sent. Fa een Biespel, ekj kaun irjent een Buak un een Kapitel un een Varsch finjen, wiels aus daut jeschräwen es, dan wia daut een Breef. Soo, irjentwäa haft sikj de Tiet jenomen, om de Varschen un de Kapitels uteneen to deelen, daut ekj doa waut leichta finjen kaun, daut wie daut en de Kjoakj brucken kjennen. Aundasch, wan daut bloos een Breef wia, dan woo wie daut beteekjnen. Ekj läs nu en dän Breef von Johanes, dän ieeschten Breef von Johanes läs ekj nu äwa. Na jo, ekj sie twee Dredel derch un hia irjentwua well ekj nu han, sell jie met mie metläsen. Wie sent bloos sea, sea jesäajent met dit. Ekj wudd emma wada fresch met dit. Oba na jo, de Froag wia, es daut okay, nu sest waut to läsen aus Bibel? Un absolutely. Bloos krakjt soo aus met Bootschoften aunhorchen, wan jie no de Kjoakj foaren aum Sindach zemorjes, jie motten uk priefen, aus de Prädja daut rajcht utlajen. Jo, daut jleich ekj nich mol to sajen opp Bibel, wiels ekj well han, daut onse Vesaumlunk saul doch jleewen, waut ekj wudd daut rajchte prädjen, oba doano, ekj sie bloos een Mensch un ekj kaun met eemol irjentwaut rajcht vestonen. Un daut passieet, doa mott wie nu oppaussen. Un soo, wan wie nu noch wudden de Wichtschol hia brucken von dit no Bieekja, fa dit sent dusende Mana jestorwen, aun de Doot jemoakt, wäajen dit soon sea wieetvollet Buak es, wäajen daut soo Menschen veendren deed. Dise, ekj weet gaunz weinich. Un soo, mucht veleicht, ekj weet äwahaupt nich mol, hia soo daut doa sent Menschen jestorwen wäajen een Buak. Jo, daut haben see äa Läwen jejäft, oba wäajen dit, jo. Jo, doa sent Menschen, krakjt John Wycliffe, hee deed uk Bieekja schriewen, daut wia dan jrod soo, doa räd wie latst von een Thema, daut wie äwajinjen äwa de Bibel. Un veleicht wia daut en de tweede Poat, dan weet ekj daut nich gaunz jeneiw, oba John Wycliffe, de Morjenstiern von de Reformation, hee deed uk krakjt äwa Bekjierunk un soone Sachen schriewen un dee wieren sea vehasst äwa dän, jo. Jo. Soo, oba daut wia Wuat Gottes, waut hee schriewen deed. Jo, jo. Soo, kjeen Wuat. Dit es emma wada fresch, woo daut doarom jeit. Un daut es goot to seenen, daut de Bibel haft aul goot jeellert un du räakjenst dän werkjlich aun. Jo. Ekj schäm mie doa een bät, daut es soo aufjeschieet. Ekj deed uk. Miene wia aul soo, soo oolt. Un dan oba bie däm kjeem de niee Plautdietsche, soo nu hab ekj een bät schmackere. Jo. Oba jo, sea goot. Ekj hop, jie woaren en Leew voll met daut Wuat Gottes läsen. Un dan veleicht han wie emol noch mol een bät Buak läsen, bloos om some waut nich veleicht uk lieren, oba waut wada trigj aun de Bibel, nich? Jo. Un soo. Jo, ekj sie dan sea, sea jesäajent worden von dit Buak mol, uk von dit. Dise haft sea deep studieet, waut Solt aules deit. Un dan sajcht hee, wie sent de Solt von de Welt. Un daut es krakjt daut, waut Jesus haud. Soo daut jeft some sea scheene Bieekja, waut ons sea stoakjen doonen, oba to gooda Latst emma wada fresch de Bibel. Jo. Jo, sea goot. Välmol dankscheen fa wada ons tookjikjen. Un dan noch wada ons Ziel es, Menschen moaken, daut dee mea von Gott wellen un mea von Gott sien Wuat. Daut es ons Ziel Numma eent. Un daut saul hee bliewen. Un wan jie ons seenen, daut daut aufroden, dan roopt ons aun. Oba vondoag weet ekj nich, von Numma eent, wan doa wieren väle Froagen. Woo kaun ekj soone Bieekja kjrieen? Vondoag weet ekj nich, von Numma eent, kaun jie daut selfst Bieekja sturen oppseenen. Un oba Gott met junt. Jo, Gottes Säajen.